Phôn adat wai diri lé Nabi Nuh. Laju. Mana habéh dupo teuma teumpat sikati dua lata. Sikati padub na, padub droe. Silata padub droe. Ya? Berarti jumlah Nabi dan Rasul sikati dua lasa, nu. 20. Sini keu syair Nabi 25. Nyang phôn adat wai diri lé Nabi Nuh, phôn Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, tujoh Nabi Lut. Lapan Ismail, 10 Ishak, 10 Yakub, 11 Yusuf, 12 Ayub, 13 Syu'aib, 14 Harun, 15 Musa, 16 Yasa, Zulkifli, 17 Ka, 18 Daud, 19 Sulaiman dan Ilyas, 20 ka Nabi Yunus, Zakaria, 22 Yahya, Isa, 24 baju mula, 25 Nabi Muhammad, Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Quraisy, ibu Nabi Tuan Aminah, aneuk Wahab, buta apa lé mukallaf bena silap. Apa lé kah kan masuk karam mukallaf.